En el nuevo video del día de hoy vamos a estar jugando Boat Ride con Derek. Sí, otra vez. ¡Qué variedad de amigos! ¡Wow! Este juego consiste en que tenemos que andar sobre un bote en diferentes tipos de biomas, si así se le puede llamar. Algunos divertidos, otros difíciles y otros completamente aburridos, que son la mayoría. Cosa que voy a tener que recortar de este video. Derek, termina la intro. ¡Wilson! ¡Lo siento! ¡Lo siento! ¡No! Se fue de verdad. Oye, ¿sí te puedes reiniciar, Derek? Creo que sí. Pues ¿No va a hazlo. bajar? Dios mío, ¿por qué me va tan laja ahora? Salto. Mi hijito el autista, Dios mío. ¡Super salto! ¡Ay, ay, ay! ¿Qué hay? Es como en el bote. Súbete. Ya había haber spawneado. No entiendo. Bote premium. Derek se atoró. Un bote. Man. No, ahí voy, no me dejes. Uy, entiendo. Y este va para acá, y este para acá, y este para acá. Mira, Y ¿cuánto un, que te dos, gano si tres. no más nadando? ¡Súbete ya! Dice, sube las manos arriba. Hands up. Ya te Have gano, fun, don't die. te gano. Dice, Voy más rápido. por favor no mueras. Probablemente mueras. Ahí voy por ti. ¡Woo! ¡Woo! Estoy yendo más rápido. Ahorita me bugueé. No, qué rápido. Oh, man. Oh, shit, man. Oh, shit. Ah. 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 Ah, man. Ah, man. Hasta acá escucho tu perro. ¡Ah! ¡Salta! ¡No! Ay, no, ya vi lo que sigue más adelante y te dan ganas de cerrar el juego. Saliste volando. Sí. Vuelve, reiníciate, ahora sí va en serio esto. ¿Quién es allá, fracasado? Vuelve por mí, sí, estoy atrás. Derek, vuelve, quédate ahí, ya viste mi bote. Bro, parece que va trabado, pero no, así es, o sea, acá de que el bote va trabado. Pues no hay nada aquí. Atrás. ¿Por dónde te fuiste? No, un oso de macha y el oso. Derek, ¿por dónde te fuiste? Ya no sé a dónde voy. No Me puede metí ser. a una cueva. No, yo ya me morí. Era ya mejor salto. Nah, Derek, reiníciate. Espérate. Reiníciate. Mira, que dice: Welcome to Boat Ride. Get in a now. Get in a boat now. Dice que, pues, bienvenidos a Boat Ride. Oye, Derek, el público te está esperando, por favor. Ven ese, corre. Corre. ¿Por qué te va tan largo? No sé. ¡Me morí! ¡Ah! ¡No! Bro, va demasiado bro. ¿Por qué me estoy muriendo?
Ahorita el personaje escupe negro, güey. Derek, logré frenar el auto. Logré frenar el auto. Estoy Era esperando que te acerques para poder... ¿Dónde estás? ¿Qué pasó? ¿Dónde estás? ¿Qué pasó? Au. Ahí voy para allá. Ahí voy para allá. Ahí voy. Se mueren otra vez. Uy. Oh shit. Mira. Por aquí yo viajaba en el Canelón con mi abuelito. Todo esto Por era. ahí vine yo, pero que me vine. Todo esto recorría yo cuando era niño. Vámonos por acá porque por allá hay un Yolotrol. No puede ser. Es intencional, como que se me trabó. Mira, los botes tienen su propia ruta. Ahí. Hay una disculpa, es que estoy medio tonto. Así era. Oso. Oso, aquí estoy, macha. ¿Qué Oso, quieres, quiero macha? leche. Dame de comer, oso. Tengo hambre, oso. Está bien, macha. Aguas que ahorita nos aparece Herobrine. Mira, la entidad. La entidad está aquí. La entidad. Deidad. ¿Qué pasó? Ay, qué divertido, Dios, ¿por qué tan lag? Dios ¡No mío. puede ser! ¡No puedes! ¡Ah! No sé las Torres Gemelas. Volví, es que haz de cuenta que me había ido, pero volví. ¿Entiendes? No, que se había ido. ¿Quién se había ido? No, el sol de los Teletubbies. ¿Dónde? Mira. ¿Qué pasa, brinco? Te mueres. No brinques, por favor. ¡Oh, shit! Hostia, ¿qué pasó? Hostia, me estoy haciendo epiléptico. ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando? ¿Qué es esto? Nos vamos a caer. ¿Qué está ¿Cuándo me sueltan? ¿Qué está pasando? ¿Qué pasó? No sé. ¡Oh! What the fuck? No puede ser. Nos tepearon mal. Bueno, pues ya llegamos al final del video. Recuerden que si les gustó, pues denle like y ya, nomás así. Lo que están viendo de fondo es el próximo video que voy a subir con Derek de Pico Park.
Pero, pues, no sé, la neta, me da hueva editar. Y pues eso. Cuídense, los quiero mucho y pues si tienen lavadora, ahí la vemos. Ya llegó